Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takula ndi bano pa NMS TV. Mulindine Ismaila John Sankani. Pamene takubweresani programu inaso City Talk. Imene takumana ndi brother wa amene tikufuna atiuze zambiri za Islam komanso ndizo kuza za mwezi umene wa Ramadhani kuti mwezi umene waulandira bwanji. Nanga zofunikira ndi ziti. Brother mwasira bwanji. Alhamdulillah mwasira bwanji. Okay, ineso daswera. Jambira toro zina ndi dadi baya. Ine ndi Idrisa Isa. Okay, kuno ndikudi baya. Nori ndikuzomba kusunuzi. Kuno ndikuzomba kusunuzi. Okay. Inuyo za mwezi wa Ramadhani mbere mwamba modani. Alhamdulillah yamba bwino. Chabe kuti kuzozi konzekesa nebenza kufuta. Naam. Okay, aba mwezi wa Ramadhani umene mwina mwake mungali bikise modani anthu amene ala manyumusi msi komanso amene ala sila mugali. Okay, kungo limbike sana. Mwezi umene noti ufuna Waislamu tonse tilimbikire kwa maka amene tabwera kule kuislamu. Kwa kuti kai olimbikira kwa bifa mwezi umene amatakisha wambiri. Naam. Okay, mmene mondi mmene afotokozera azokuza ndi mwezi umene wa Ramadhani. Okay, inuyo kumapemphera kuti sizidwa kuti kumapemphera zidwa. Edward Masjid. Okay, kunzikiri kwa namuka fotokoza modani kuti Islamu je ndicho kuchita kuyamba kapena kuti ndikoma kwa kuli manyumusi mukapena ndi maudi mwezi mena. Manyumusi mwaliko. Naam. Olonzikiri mutati muone ndi wanywa amulimangira kumene. Naam. Masalamu aliko chulo kantu amene apanga chweni Islamu. Okay, pale anthu ena amene ali akolowa kumene Islamu amalankhula kunena kuti mwezi pamene takolowa Islamu siti kuyenera kusala ndi kuti tidikire kwina zaka zinazo kuti zakhale modani. Inu mungatiuze modani, mungauze modani anthu amene kuti zakusala kumene. Kusala kumene kuti sikweta kuti munthu udikire kuti uwe mwezi winayo. Naam. Lesi mene mwezi wonekera kuti Islamu sakhale kuti olimbikira kusala. Mwezi umene amatakisha wambiri. Mwachiziwikire manyumusi mwakuyenera kusala ndithu mwezi. Akuyenera kusala, sakutenga kuti adikire kai kuti mwina ndiziwe kai ndiphunzire kai. Naam. Koma kuti munthu aphunzitse kuti Islamu Ramadhani akafika yonse imene kuti zipangisa kuti zakusa. Naam. Okay, mmene moso